As mishe breda new Eolas is as a trawan as Connemara me, agus is Ateangaire me. Heisim an ar tuistigh nu chomh go olscoil na héin gaile agus rinne me BA le Gaeilge agus Seicoileacht. In sin rinne me Maastricht is staid ar an aistreachán. In the sin rinne me a couple of bliain aibre agus chomh aois agus rinne me cúrsa ar diploma san Ateangaire cóghála. Agus le dearnaí in Líana tá mé héis diploma sa Rancis ag tríocht nu. Déitan bheith gabbal é ruda bheith. Déitach sé gur éis go bheitcháin. Déitach sé gur faoi bheithí bheith muid a láirt. Mar sin caim se gáil is eisiú átamach agus taidí ana. Caim a gáil an idilín, caim a gáil documéad áilt agus siad rudaí ólam, tearmaíocht ólam, mar brethan na daoine mint sa Parliament armsa. Agus caithim an tearmaíocht a bheith am sa teanga chéile go úsáid an sma. Sure, this far fin job with Hamson. Gamim and Nana Royal got here with the Fula, Lera Le Cobbett. Chapa Le Gaeilge and Achmachtu Nana Royal more and Tíre Ele. Ach, beam Serank, beam Serushil. Vima is a falling in Ura, a Warsaw, a Gobbett, a Gatangra good Gaeilge. It's Brialle Matasha machine. It's a Dorad, it's a Gaeilge, and the Tashel, beam Shaharkian. Amrata Gamach Funartava at Ateangaire. Tohe go gapa go chearta tuolach tanga chéana, go chearta trín o chearta na chúg tanga chéana go nártas. Ach, níl ártas ní anna. Seamrad is tálachtaí in eis na dhíana go maes an ártas. Níra samsig a dhvím se gara anna leir a bhí medd an ártas. Bhí me séblí anna dhig, agus níra sam éin rud seachas gra me gara gala leir golaiste agus me gara rud cinti anna le gaeilge. Mar sin, na bhí búra fwy na rudí bega. Dúinga mais a scrúdú agus an níos sin tá tú nána gáil agus cinéanna mar tá an síl fada, tá neart ámad le rudta tú geiríanna a dhéanamh.